Marahaba vo mwaritsahuwa watukufu, assalamu alaikum. Rasikidza mbeli leo, ha mara ngina, nde zapatana na nyumba ya conseil départemental, raisi wayo Shabadine Ibrahim Ramadhani, avulishiwa na hakimu harumwa nyumba. Ama ritso dhukuru yapatana na izi grève, grève izo zienea swafi safari mara rangu Dongoni, hata yahusiana na ishifa ya Mashika vovo ta Sogea vo. Ritso dhukuru tsena harumwa li gazeti latru nde wade mtswanu parao ya matsunga, nyengi zavenuha amba ne vwa zinyama izo mazaza dhuriha, isenda ta madianu ya supara wanadamu. Vo ritso malidza na zinu zahusiana na hazi, mfumo unu pia, boneso lapatana mihono ya hazi ya trongo za baharini, rina Salima Farsi wa nyumba itsihusana na maesha hazi hunu Maore, ritsojo zidhukuru. Uja harumwa ukamilifu wa mahabari yatru nde avulishiwa na hakimu nde raisi wa nyumba ya mawakala Shabadine Ibrahim Ramadhani, harumwa mtuhumiwo wa nyumba ya conseil départemental na trongo za hazi mswarafa yazo, risenda kamwe oho Momoju rumpare Fahar Huseni, uhusiana na mtekelezo wa raisi mbeli pvanu, na unu hakimu, Fahar Huseni rangu harumwa dago la Momoju. Ewa bwana Daroshi, lazimu ujue amba vwa wantru wane, yaani madirecteur, wajeledzwa rangu jana ukwari, leo asubuhi vwa mmoja aonana na hakimu, na waye abulwa utunduzi. Ula vavo vanu kamwe rongoa vanu, bwana raisi wa lipvala mawakala Shabadine Ibrahim Ramadhani, nda hojiwao na unafanyao utunduzi. Ula vavo wa El Kabiri, unu alio amba waye directeur adjoint, ashapihao na urenga wantru mahazini, ndatso hojiwao. Ilazimu ujue waja wamba mwenu vavo vwa nyumba zarengwa, ili pare zije zilive mishahara wantru wani wakolivwao, neka mfano iparuhana amba kweli wafanya mkarakara. Tsi tu vwa na lamanda zitsokao mwenu vavo bwana Darwish. Marahaba Fahar Huseni rangu harumwa dago la Kaweni, ripare maelezo ya zinu ikao nde rizidunga patana nyumba ya conseil départemental. Wenda mbeli, harumwa li gazeti latru rimwambiani nde mitsutsuho ha wandisa na iporu ya Dongoni, wanu wafanyao hazi za trongo za hifadhi, wao wasidai warengwe fete na nyumba yao ya hazi nde conseil départemental mwenu pvanu, nyengi wazidaiwo, risenda kamwe rizipare Andiat bwana Issa Shiradimbi. Rahimwangalia ha uzuri ini hifadhwi ya wanadamu na ziamali zao wakati walio poro iyo hazi muhimu juu la wantru 12 wanu walio harumwa mtsutsuho mana kawasina zombo za lazimu ziwaruhusu wafanye ha uzuri zihazi zao. Ina mwaha rilo pvanu amba hazini, rengwa pvanu, beka risona ta trongo itsori garantiwo amba raha mwa hazi. Hazini, rabe ka tini conseil départemental, kawarite hamwa i tini, ka reconnaisse hamwa i conseil départemental, amba ritsojua ridai trongo zatru, au ritsoko etse bénéficier tsoko etse. Ritsopvendza mazefu atru waripve waminifu, yaani waripve confiance tari rishinde rifanye hazi. Rangu asubuhi ya leo wabalilia pvahanu wafanyao hazi, mana wao nde watundao pia ibandari wanu wangiao, na zitru zikao amba nde wazivingao mihononi au moni mwa magari yao. Wao wasudai wajue warenge zibarge kila wakati bila masharuti, watsaha na wakala conseil départemental ake nde ya matso na makio yao. Wasurongoa tsena amba hazi zao zo tsi nyangu, wala kawasina ata biro bila shombo ya ungalia neka mtru avingi shitru ya hatwari. Leo ini, grève yatru iswengedze, risiyombodza. Grève yo, conséquence de capitainerie. Mana capitaine vavo, neka kapara wangia. Vavo kwa kila bateau idjao Maore, kaitsodjua dja, mana katsodjua waitowa ni yangia ni yalawa. Yetsongia na itsolawa katsodjua fanya hazi, donc kapita shitru moja itsendao Maore vanu. na taabu zini pia ziparao wakati unu conseil départemental, wao wafanyao hazi wanu wasutumaini amba pvutsoka mkizi mbeli, atsoshabiha na matarajio yao. Hasira zangina ne yapatana mitsutsuho, senda safarini ya ishiva ya Mashikavo, wanu wafanyao zihazi oho, wao warongoa amba zana kazisimu wala zitongozo kasirengelea, leo watsaha wakilwa na risijua amba ne wao waparilia zo zifanyishiha harumwa i ardhi ya Farantsa, amba ne oho shiva nyengi, mafanyizihazi wao wajao watsutsuha. Nizar Sufure ne Latasafa Ruseni. Masanamu ya handa yani yarengwa na wantru waka mabavuni, nayo yasengesedza magendarme wagigirishanao na mafanyizihazi harumwa i prison ya Majikavu. Mwisoni harumwa mgigirishano unu, mafanyizihazi wanu watengwa mbali tu magendarme wazingidzia. Leo rija pvanu rangu asubuhi, riafikiana amba rakojo renga hazi 8 heures. Relevé wanyatru walio monoho rangu jana uku, wangia hazini à partir ya 18h45. Tayi leo eni wanyatru wa monoho, pvani leo asubuhi pvani uvwa collègue watru achargewa na magendarme, et pourtant kakandra harina kondro. Leo magendarme wadjenisedza wana nguvu, basi wasi risonedza tsena djao amba rina nguvu. Mtsutsuho unu kausi de Maore hunu tu, be hata Farantsa noho mafanyizihazi harumwa zi prison za shifarantsa wao ujuma udai namna tsupara nafasi wafanye zihazi zao na mshahara tsena uke mwema hari wapvo. Mwisoni wao washinda wahadisi na mazefu wao. Hatru pvanu leo, risendra rawone direction harina dakika 10 pvani, apvo lera yo ritsojuwao. Risitsaha rabuzi magendarme yao yalawe pvani, yasuritabishe, mana pvanu ra harina domaine yatru, be kesi harina domaine yao. Laukana mafanyizihazi harumwa i prison ya Majikavu wao warege hazini ujoni, be isirongolwa amba meso watsoka tsena harumwa mtsutsuho, be suku swafi tsoka de yahowa. Mtsutsuho wangina raha de yapatana zinyumba ziswarifu ya maji Sogea, na ini inyumba yangina tsena hazi de uzo uzo maji ya barikisha harumwa ishisiwa, wao raha walimbi na isitumilwa amba meso zitongo zidi harumwa hasira au harumwa udai. Zadunga pvanu risumpara Abdoulaye Damala, René Latas na Faruseni. Vavo wasika raha wasiki, mafanyahazi wa zinyumba za Sogea na SMAE wakonyo moja harimwa mtsutsuho unu. Inde siku ya handa rifanya grève, Sogea na SMAE, rilo pvalo moja, risaidia utungu watru. Utungu watru rilo nao par rapport na madhwamana watru warivingao. Donc, leo directeur régional adjoint aja pvanu rihadisi à peu près harina 10, 15 minutes. Be toujours waye asu, harina sho arambiazo amba atsa aripve 25 euros. Nasi rongoa ritsaha 250 euros. Vavo narelewe amba mahadisi ya jana kayatowa mavuna harimwa kanuni 12 za matarajio, mauri mizahara, ustehi wa hadi wakarengwa, usongefu mahazini na zangine. Vavo meso ritsoengedza mana ritsohira wanyatru walio harina station, rambia amba ika lazima wapihe maji, wamauri wapare maji, ritsohira waja saidia amba kweli wana utungu. Mafanyahazi tsau wahabili, vavo zitrongo zitsoka maji majini. Risha harumwa ngidzio yangina ya mahabari yatru ne de mawade yaparao matsunga. Wataalamu madzao wavenu amba zinyama nyengi zo zidhuriha, tsi basi vahani ilio na ushangavu ilio amba maradiana senda ta wanadamu wao wajao wantru wa maizi wataalamu, amba ne wasipara na madhara harumwa wade, au mawade yani yaparao ya matsunga. Risumregea Abdoulaye Damalai, Hashim Said Hashim, Salamu Ibrahim Dogo. Harimwa bangwe la nyombe linu la lycée ya Kokoni, alama ya handa ivenuha baanda ya nyombe nyengi zapvua mimba. Ivo, ulawa mwezi wa janvier ta mwando wa février, nyombe tsano zangine zitsomwa. Harimwa zinyama zinu, ika farudi rinahane amba mbu de zitsongao mawade yani yangiyao, vavo rifanya malalao, ili pare mabibi yalawe, rihifadhi pia libangwe, ringalia de nyombe titi zile, ivo ringalia zinyombe ndzishe za mira, be kayazia amba wade unu usurande. Nyombe zilio na uwade unu zitengwa mbali, kisha wao wazipushiao uzihifadhi ili uwade unu usitupie. Ilazimu watru wazihifadhi, wasike zinyama jomba wizo zitsomwa, sipo ya utia gant, lazima mtru atie gant, Kisha wasudziha nyombe izo, wasudziha na madzi yawo, ile pare wade unu usurande, wadjavingwa na zinyama tu zina ombo ya mfano. Uwade unu una hasara dju la watsunga walio na nyombe nyengi tu. Wasi rina nyombe nyengi, watru walio na nyombe zapara nne uheya yo hasara. Be rahingalia hatru hunu nyombe sita zasikwa na uwade wo, wapvo iyo harama ya euro 30,000 djauleni. Wapvo yo hasara de aripara. Rahingalia wapvo wo zéro. Satua za hifadhwi zarengwa zipvenua dalili ndjema, mana pvandza la mifumo mitsanu kapvwa ata nyombe yatsomwa. Pvwa nyombe 10 za mira, neka ziasikwa na uwade unu, wapvo itsoka hasara kamili. Mkataba watru watia mhono kartasini leo asubuhi baina ya préfecture na nyumba bole au maduka mabole tsi yanu Maore, Somako, Sodifram, Bourbon Distribution, ata ishama ifanyao tunduzi, ata wakazi wao wakena zahula ndjema harumwa ishisiwa waka hadhura pvanu, na ripare maelezo zaidi na Sora Abdou Kafe. Euro 303, iyo nde thamani ya bidhwaa 54 zahentsiwa na isirikali amba kazitsoheya harimwa mwaha. Mwaha jana bidhwaa zo zika euro 910. Unu mwaha, nyama baridi, friti na glasi zitolwa harimwa ikalaga inu, feliki na fi nde zatrulwa. Il y a une baisse de 17 euros, ce qui représente... Ivunguha euro 17, vavo yo tunda 8 harimwa 100. Ra harimwa ndzia za uzunguha kima zini zishuke, taabu kazitsolawa, be rono amba zini nde zitru wa Maore wazinunuwao vavo na vavo, pvandza la umwaha kamili. Na izo parwa na madukani. Vavo risitria alama ili wa Maore wahenda madukani, washinde wazipare. Rangu mwaha 2012 mkataba wa ushukidza sikima yatulwa ndziani, inu ne mara handra ishama idayo wakazi wanunua zibiashara warenga fuvu. Jula Useni Balahashi wao wahashiri. Rina watru wa hazi waili vavo amba wao kana undra no ngia no lawa harimwa hazi ya maduka pia ya mbali na mbali yalo mdjini hunu, ata wangalie ne heka amba mkataba ule ilo kamba nde watriwa mhono vanu apvasa vanu ustehiwa na watru wale waudzao zibidhwaa madukani ho au kawastehiwa. Vavo ne heka amba watanabahi amba washituka ya tasawari, wao djorambia wakati yo wasi umwambia préfet hunu. Uwana na maesha hali, iyo nde madhumuni ya mkataba unu watulwa mhono leo, irwao loi Lurel. Djavo harumwa zihazi au tsorongoa maboneso mengi, inu mwaha wa nne Farantsani, hunu Maore nde mwaha handra zatulwa ndziani, wantru ukaribisa uhusiano wa nahirimu wapvendze zihazi zapatana na baharini neka malozi au zanginao kama baharia. Ala kulli hali, zitrongo zini zo zina nguvu, mfumo unu pia itsoka nde haina mwe. Kabla su udjuhadisi na uramkaribisa pvanu Salim Farsi, narangalie zihazi namna zaketsi harumwa ishisiwa ya Maore, Bibi Maria Malidi, Daniel Abdou. Isufi asudunga mahadisi yanu kala wadala. Mpango unu upvenuwao hazi za baharini, bahati bole dju lahe, mana ina maha mengi rangu azunguhao hazi. Tsipvendze zidja hunu mana nsizunguha hazi, djongalie shitru mona maritime, mona ihazi comme ili zendao quoi, modèle zi marché quoi. Pia zinidjilia. Mana o directeur aranisiza pia, zo rapasa rizione, riono pia. Ba mi tsaka djua mana Copyma waye hudza mwentera za barge, non, za baharini zile, za baharini zile, tsaka djua. Tsono mana waye hudza tsena na accessoires za wantru waluwao. Copyma ini nyumba isaidia owalozi, ina maha 40 rangu yabuwe milongo. Hunu Maore wengi kawadjihao zuri hazi zifanyiwao pvanu, au wo udjua tu amba watru uudza fi. Walozi wengi kawadji amba wasi ra pvanu ile riwasaidie, na iyo nde hazi yatru. Watru wadja pvanu leo rwaesedzea pia hazi rizifanyao hunu Copyma. Neka nde harimwa zo zapatana na fi, au nde pvahali rilishao zombo zatru za ulwa. Mfumo unu ulishwa ya upvenulia wa Maore hazi za baharini. Pôle emploi na wadjoro wahe watria mipango ndziani ile waudze hazi za baharini na uwangusa mpario wa hazi jula wao wazunguhao hazi. Tous ces métiers sont des métiers qui sont très spécifiques, qui sont normés, pour lesquels Izo pia hazi mahususu za lazimu mtru akane istishihada. Sauf que yi muhimu de wasi ujua hazi kula mtru atsopvendzao aifanye. Ramola wa vavo, ritsojotria ndziani barnamaji iloleanao na zitrongozo. Vwa watsojua wasome Maore vanu, vwa watsondosoma de wendzeo. Meso watsondozuru de poru ya Dongoni. Mfumo wa boneso za hazi zapatana na baharini isujosaidia wao wazunguhao hazi. Rina bwana Salim Farsi, unu mmoja mengoni mwa wao wakiliambeli nyumba itekelezwao mihoni ya hazi harumwa ishisiwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Aha. Leo ruono wale wavingwa harumwa nyumba ipatanao na zifi, vanu mpango usenda namna jeje ha mfano meso? Yolo, meso risuvinga watru wangina, ilio kwamba ne wa na ihuba ya ujua wono meno ya hazi toujours ya husiana na libahari, risuwavinga poro ya Longoni. Risurenga harumwa ya mabavu zikotso zinne za shimaore, wa bisi zajiriwa, zitsovinga watru, rangu Shirongi, waitsolao Tsingoni, waitsolao Momoju, waitsolao Dzumunye, wavingwe, wande poro ya Longoni, wandaone pia mihono ya hazi ilio wapvo. Na harumwa mihono ya hazi ini, mtsaha mfanye namna jeje, madzamna wo idadi au tsorongwa hurdwa listi ya watru mtsoshinda mdjuwa amba madzampara kadri kadha walio na huba ya zihazi za bahari? Vale hatru hunu kula mtru adjihangihao, waye djihangiha amba wami ntsopvendza nipare hazi kadha, au ntsopvendza nifanye hazi kadha. Ça fait, watru wao, watru lio kwamba ne lera kudjihangiha, warongoa amba zini hazi zilio kwamba ne ratsopvendza rizidjuwe zaidi zaidi, ile ridjuwe, soit risome, au rende rafanye hazi. Ça fait, watru wao wahirwa, waambiwa amba warenge bahatini, waja waone izi hazi, imeno ya hazi iyo. Watru wao madza listi zo zitsimu. Ehe, wanu warongolwao manahuda, wale wavingao ze mashiwa ya zimarkabu, mna watru watekeleza mwanu vanu, mana i Maore ina huba na watru wanu. Iyo ifanyisha de leo, yaani, vale mwanyesedza nde ICOPEMA yi, be asubuhi 10 heures na ujoni 1 heure, waka groupe mbili zavingwa, zandaona, zaka barjini, wahadisi na wanu wavingao zibarji, wahadisi na wanu washailiana na hifadhi ya barji, wande waloona na vahali zimashini zilio, yaani ma mécanicien, wahadisi na wao leo, i hazi yafanyisha leo. Donc, meso, karatsaha rafanya, baanda ilio kwamba ndi mwaha handa wasiringiyao, karatsaha rafanya trongo nyengi. I muhimu de mwana mkazi angiwa azunguhao hazi, ajuwe awahadisi na mtru alio hazini kamwe, awahadisi na shefu wa hazi. Iyo ni muhimu ya trongo zini. Yo rongoresha mara nyengi, amba hatru hunu, bavu latru hunu, wanahirimu wao ka tikadi au ka wadzikurubisa na sasa banu uswani trongo za malozi zini muzi maiza amba kweli? Trongo kweli, yaani, suo jua rangu shifunda amba hazi za malozi kazi zina sura ya pewu rangu hale, be leo, Maore isu huwa, Maore isana mbele, alhamdulillah rabbil alamina. Ça fait, wasi hazi yatru ndo wasi ungia zitrongo, rijuwe ri change, rive sura ya nzuzuri hazini, mana ini mihono ya hazi ilio kwamba ne isija na sharia, yaani mtru alona jumba la hazi katsojua afanya hayapvendza na hayatamani, amba asulive mtru mfano hadisi, leo sharia itiwa, mtru alona markabu amba lazima alowe, lazima afanye, akena formation, lazima akena diplôme, lazima ajulihwane, markabu yahe amba ya jeje, na ya jeje, ilazimu ani mtru atsoka wa maivingi, lazima akena diplôme, aliwe na markeza ya mwezi. Ça fait, hazi zini zisenda na urengelea. Wala kaisi moja, be za hazi zapatana na bahari za tuswini, mia jauleni. Ça fait, renge de ibarji, renge de ICOPEMA ilio à côté, wakati yo, risenda port bandari ya Longoni. Ya Mwezi Mungu amba mwahani, rijuwe rifanye trongo nyengi. Yaani, renyesedze, mfano hadisi, wanu wavingao zi bateau, waitembeza ya maturisti, nsurudi amba leo, wa forum, warongowe forum, yaani mbundjilio bole, raka ralibunu, ralitunga, amba raka lazimu rilifanye Place de la République, be kala shila fanyishiha, yaani vavo entreprise zo pia raka riziramia amba zidje, na zi majumba ya msomo raka riramia amba zidje, be kala shila raifanya hata sababu ya ukamba wa hazi zilio vale na leo, wasi karitsudjuwa rafanya trongo namna yo neka karisina zi assurance zatru. Yaani wantru wadjao pia lazimu kiamba wana hifadhwi. Na i hazi heli zilio leo, karasubutu rarenga i furswa, ra maintenir, razie i dangadzo ra kutsa rifanye. Marahaba, ala kulli hali, Salim Farsi, pvo wavendza udjo hadisi na wakazi, uswani wa Maore, erisi na hanidza meso, janibu madzamu sitiya ndziani, rangu wa walao Swindini, Harihari na ishisa Maore ta Kiblani, watsutadjiwa wande harumwa i bandari ya Dongoni, wande waone aina mihono ya hazi ilioho, ile wa uzungu ushabaha vavo, meso wapare hazi, wafanye marahaba. Unahanidza ingidzo ya Kiambeli gazeti latru, nde zahusu ini ikao mitsitsuho yo, leo isirongowa litso, rangu Dongoni, hata patana Pirizwa ushiva ya Mashikavo, vo wanu warivao ya maji, kula mtru ahimi leo, wanu mafanyizihazi, wasama madhwamana wa maruhe, wavinge zinafaka za tsimu, harumwa dhwamana zao za hazi, na mizahara yo irekebishe, yo nde mana zijanibu zini pia zilio harumwa mtsitso. Meso tsena Mungu ayavendza ritsoka na wanyu, ama rangu saa 7 ya mtsana, ha luha ya Shifarantsa na rukwayi.